Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Kedam tangani pendiopani constituency along APHLC lapen Congress party atum BJP along kachapok donchi aphan angring kiklang pen pini ahok ahak APHLC asok bui ingrai phun chenam. Pini jang mi chikloni phai phor ni lakhain ko pendiopani constituency ke parlo Madhuram terang along BJP Mondol committee atum pen chapatur pi ponsi BJP mass joining program kedeng pon. Lason sipini joining program along kachipok dun laki diopani constituency APHLC amai phu bindu inti pen ja ponsi APHLC a party pen don pharo ke tham abat la pen congress pen manop terang pen ja ponsi don pharo hini abat pusi radahong jailong lamthi chipeklang ponlo Lason si APHLC a party la pen congress a party atum pini joining dun kadokabe pangrompet pen don pharo posto si atum BJP racharya songalo chipok dun pen is Karbi Anglong district BJP maipu Roland killing ahin pensi deng ponlo lapen ali hisar poman pen kachitong dun KACC Dr. Tiliram Rong hang Lon Sing Teron Suryo Rongpar MSc Kadom Terangpi MSc Sorbon Kumar Telenga MLA Tor Sing Rong hang MLA Vidya Sing Ingleng VDC Chairperson LS Teron P lapen anpata VDC Chairman Simeon Rongpar pen danglok Board Chairman atum setami chitong dun pen Mass Joining Program RDP dunlo lapen Pinilabang so mass joining program amai long Deopani constituency APHLC amai pupindo intipen radahong jailong APHLC a party atum mele puji henole puji sitame mai pupen jongsi kachi open Bharat tia Janata party along wang juilo polote ko ansi mema henoma ke ratatum si chinilo lasi lamthe chipaklang po bukajan pen sarpurubi Karbi Anglong news angkano bindung ki dak diopani konsensi lo PSLC chokomat pinidak diopani konsensi lo dak arnam langpi kapathua klamalong lada APSLC abitung binuding ti alang leke APSLC barin lo alang leke maipu lapen ke chunbang konjunbang jan singrong phar lapen ke kongres pen ke manop terang alang itu patir pi ponsi bang pharo phosose aphai jangan cipilo lapen abang fugang fitum da ceban lo adon bang pharo photo বিহু নৃত্য দেখাবলৈ সদন তো আমাৰ বন্ধুসকলক আগফালে আহিবলৈ অনুৰোধ জনাইছো BJP amahange thek জুমুৰে dengan ingin নাই fikara sohlo masuke thek আমাৰ pace ton si alang tung ta bini pesal sinang join don lo tapi nili tung ta deng pon lo lasi kirang jarni tame belek konsensi tame laso pesal si ke ki ong do atum nge join jitu ola asli tum ke bangyo banda de tum ke boycott pa system ave je tum hanan je ni tum ninga klong pen deng pon po Karbi Anglong kapacing thurja sayang deng anu kinda me dana charap chetu do nanji asli tum ke openly si public interaction CM public interaction pun adum bilo ye CM rara tum pen kacing ki ga chethan lapen ke ga chethan ga chimung asa yang deng ta along ina konsensi da tum pajut pen si rara tum kupima kisu kido ga hormuan da ame thang lam peda chethan lo lapen parta me alang tum tok jir pen pin pura lotana pin lo lai namon itu misi tendar kolpon po lasi pinika kapre ka saibe so sain dek Longle hem phuwek gonesteron aphan arju je pin pachinine pin pen thiri pin chong pi ponda da patha pherang kia mai kangni keng sanga su ke bat pik pena jong Karbi aphan lang plotason mandet
sonsi jangmini phai trokarni phuloni circle mate loring thepi outpost ke palo uttor borbil notun bosti pualong inut gonesteron puwa bangphu amit thangalong li dolo la solong lialong keng sanga sotum nayan baran mojumdarpu kolkata pen kibang asotum daknayan apu chiwai juilu la so jok kithi aphan kiplong ji aphan gonesteron pualong le hemphu aphan arju je pin pachini ni pin pen tipit pinchong data jok gonesabang aning thipen mati aning ke dukpen loring thepi outpost along lam hoi pipon datlo lapen lasu akang sai kelong ji aphan sorgari gaungbura aphanta lam hoi pali damlo lapen gonesteron abang Karbi Anglong ra aphan kirap kacho hangpon ladak kisungolong nangcherap tun thap lapen KAC CEM aphanta nangrap dun vek thapusi kirap kachohang athe gonesteron ke aminalong levek KAC aphan long lianam kaikita kipinangji arona tengpen pipon bompusi pachinipo Fransi Kadom Kelangke betul untuk han ini aporting nami tum na jo kating chala apor si ini ya hokper bang ini dupik ini athe emithang along le mithang along le tomo Karbi Anglong termas council revenue ini da revenue GP bom office tame keng sang tum hala Calcutta ka do keng sang tum dam tang pen la tum ke do lo amase nilia tumi dikpenta pulo sorgari kamra bantan nili pulo bot isi bangke leng haruni wan leng haruni tu sorgari kamra bantan ni dunai lo je la dak bangke meti tong itari noi nami tu nak pilih tak pulo tu nak komplain di office kita la tu malam tar di dalo mati ni bangke ni di kilo masih kiri pangcong dalo motor borbil notun bozar along so taksi nang depan ini Karbi Anglong lapan pacini pansi nang depan ta ngacohang hopper bangke ni induk dupik lo amen bangke gerenjer mujumdar pula jadi kini ni ejada pilo motor borbil kanalo ejar kopi lo lain lo, ani long kota ta dolo, angke kedam tang hot kopi mana ini kami ni long lo ya lo, trace map ta do, lagi khajuna receive lo, angke labang ke joma mandi lo ho, labang trace map lo, kalau sonjo, angton kima dokumen ini bang ani do lab lo. Ada bang nang ni long le, adim. Oh, ani ni long le. Nang limen bang, setan. Limen bang gones teron. Along le bang ke pas bikha di kota arlo sado. Ini damlo ini dipik lo, mithang adi man ta cerai kom jaga dah lo, lesi Karbi Anglong ara teman, doan sedame nancirap bunta ini dan pacini ma request lo. rong parting rumah mai hin pen nonang kileji jangmi pojik loni phai kri siarani rong arak rong hang rong bong along ser hong thok rong phar lin tok aphan karchu damji aphan pherang ke mai ing nipo Fransi Sankur doan Karbi ara phanta nilitom rong phar nokuma mai pen ningkang sam akadom pajilo azikini labangso pherang ke mai hin pen nilitom hin pen kajakhan mate ka pachini ponji alam the bangala pusalla aningkan wang ason taksi pining le thot pustame ningkan surini ra ko ra po ningkan asek bangso jangpu aci kluolong tarik di bhai krisipen cricket thoman ilitum rongara kalong pinporani orang bangsa kon tu haku pen la bangsa jangan klaim nang dam bon la bangsa ang kun se ilitum sudah menon kirangji ani la bangsa jang po ciklo ni khai krisi ani ilitum la rong khan dong kum amai tum hin pen ilitum aricho ilitum alin dok la pen ilitum rong bang kan ilitum asega jang pen ilitum ahem bang ahem the asu pen cenglok akor ke do anatum ilitum ha rong ara kalong ilitum rong bang kan kacang sudah mi pasti ilitum army port company ilitum sisi cedang koniglo lasi la bangso army ya bangke ilitum la hembang isi akorti atum do an pendang lok dan asu pen cenglok cepu ciru do an atum bangta ilitum haku pen ha sorricho arani pen
usu koi dah labang so army ahud anpen nitum rong par asos Karbi Richo labang so nang ki nang klembo bang bompen piniani ara bang ke lindok po rong hang sorus fungsi alang li Karbi he tumban ki lem jak kon lo sila so bon bustane piniani ara bang ta nitum rong parasor halada Aricho dola nitum lindok dola nitum rong bang do bosi asega jang pen nitum ningkan sekpen impong nitum hand biru sok sang kengke pine nimpo pen cenglok nitum ningkan sipen esek la bangso ka chilang dami phana bangke non ke bang gila bangso jang nitu ciklo ni phai kri si bangso nitum dampu ni ban ka sik chedang pola bangso long bangke nilip ni hang long ri kri ni pen ciklo arni kitur la bangso adang kito an la bangso rong phak lo ko korti atu kedo ana bang ta so mailo nang chetong du erje pansen nitum ni pen ke cheng si bangke nitum birta ka chetam lo la pen ka che parju pola bi si pang dak pun tung lo la si la bang suar ni abang ile tum la bang so arong pharatum nile tum ladak rothom arong phardo dake rothom arong phar bang bada rong phar lin dong rong phar senot la pen rong phar khanalong la rothom ahem ana khum ke do tum ta nile tum chi plak plate pin pen la pen ni tum la bang so ar pom chi bibe pin pen bang sin tum la rong phar khana lo rong phar sinor la pen rong phar lin dok atuman ta la bang so amai hu bang nang chetong dun et nang je pha sin ni tum puthot la dak pen bang ni tum chethan pen tum lo athema hal bang so ar ni hu bang si tum la lin dok bang et thom tum bang ke la dak rong ara rong hang ar tu long bang si nang chetong dun pen policy aning kan bang asega jang asol thak si Kerang jila bangso ni phai kri siam ni bangso ta me nang chetong dun fm nang tum ka do me la bangso asu hembang em ta ko rong tum ta nang chetong dun le pasin ni tum la bangso no mo mai pa na bang ke nang tum jek pen ni tum hin pen si ke thana nang che par ju bang ke ni bangso pherang ke mai pen no tum che tham kon lo la pen la bangso lo ni tum mo pen ta tham lo che pu zero ni me ni lu ni so ni sa hembang pe ong nu ka do we tum ta la pen Karbi kur pho tum ta me thang lin dong thang ri chu do po se chap chu dam re ji sida la bang so ni phai kri siam ni bang ke ni tum rong phara sor tum do na bang ta ri chu bari ma tum bang ta puthot ni tum lin dong phan ni kan bang aso na ka chap chu do bang ke don rap ado we tum ta na che tong dun pe je phana bang ta ni tum ni pen bang ke chu pha po ni lo Mukindu di sorong khonsing di so hem malong be aparman be hem asora supo phan arna nang ke hang sonsi Karbi hong haria dhorom kiri matum ki hakko pirthi mindar kang duka hotpen setami bang pusar fisara tum ka pinchong tikang binung jangre supen kawe chichi so atuma jutang pen non an setami kumad ni jongsi ong jingtung ni hu jingtung sopangket doko lepude onga kingri ni hu kingri hor bong pen hor the pen pate pok dam pen bang hakko arona teng pen binong jangre sula pen kawe chichi so akahela mo ingthum pen ong ni hu ari deng pen seranan rup arnan lodun pen kai a okapran pamisenji aphan arnam hirjumi hang pidun pen arnan lodun po sonsi ni jang Karbi Anglong Jinthong constituency ke parlo mukindu ti so rong along harsing ti so rong maker khonsing ti so hem malong be farman be hema sorpen arnan ke hang wanglo bang sornan ke hang ki a ong along pensi arnan hang ponlo bang so along rong habi lunse pola pen prek jamatum chetong dunsi bang so arnan ke hang along aron pen lunlam tomo ingthum pon pen bang so arnan ke hang pachun ponlo Water lang sopen koya diso Karbi Anglong news.